מוצאי שבת קודש פרשת במדבר תשע"ז. די קדוש ברוך הוא האט געזאגט וידבר השם אל משה אהרן לאמר איש על דגלו ואותות לבית אבותם יחנו בני ישראל מנגד צפון לאוהל מועד יחנו. רש"י אויפן פלאץ רעדט אויס ואותות זאגט ער כל דגל יהיה לו אות מפה צבועה תלויה בו יעדע דגל זאל האבן א געוויסע אות יעדע פאן און די קאלירן זאלן זיין דאס צבעו של זה לא כצבעו של זה, די פארב פון דאס איז נישט אזוי ווי פארן פארב, און די צבע איז געוועזן אזוי ווי די קביעה בחושן, מדרש רבה רעכנט אויס די אלע, משל'ט אויס און מאלט אויס וויאזוי די אלע סימנים דארפן זיין. וואס איז די ענין דערפון קען מען זאגן, כ'האב עס מכוון געוועזן, ברוך שכיוונתי לדעת גדול פון זיידן אך בתביעה דבחינה, ער רעדט עס אויס באריכות, אבער די תמצית הדברים הקדושים זאגט ער אז די ענין איז, און ער שטעלט זיך אויף מדרש רבה, נרננה בישועתך ובשם השם אלקינו נגדל, פון וואנט ווייסט מען גבוהים האבן געזאגט, הביאנו אל בית היין ודגלי אהבה, די אידן האבן געזען אז די מלכים האבן דגלים האבן מתאוה געווען דגלים, וואס איז די ענין פון דעם? נאר ס'איז דא פארשידענע, למעלה איז דא אין הימל איז דא פארשידענע מידות, ס'איז דא די מחנה מיכאל מצד חסד, מחנה גבורה גבורה, די אלע יעדע מחנה איז אנדערש איינע פונעם צווייטן, די זעלבע זאך איז די פארבן פון דעם פון די שטיינער פון חושן איז אויכעט יעדע זאך אייגנארטיג איינס אנדערש ווי די אנדערע, די צוויי די 12 שבטים האבן אויך געהאט 12 פארבן, יעדע שבט האט געהאט אן אנדערע בחינה, און דאס האבן די אידישע קינדער מתאוה געווען צום וויסן, דער קדוש ברוך הוא האט זיי געטון א טובה אז יעדע איינער האט געדארפט וויסן וואס זיין מידה ושורש נשמתו איז, במילא האט ער געוויסט דאס איז זיין עבודה, ער האט זיך קאנצענטרירט אויף זיין וואס איז אים געווען שייך לנפשו וואס ער דארף דינען דעם אייבערשטן, דאס איז דער פשט איש על דגלו באותות לבית אבותם יחנו ישראל, יעדע איינער זאל גיין לויט זיין מידה און זיין מנוחה, און אין יעדע י"ב שבטים האבן י"ב שערים, דאס איז די ענין די תפילות גייען די י"ב שערים, און ממילא דאס זאגט פארענטפערט דער מדרש בשעה שקבע ישראל נתקנאו בהם אומות העולם מה ראו לאיש שנתקנא בכל האומות, האט געזאגט ספר יוחסין להם כמו בני, וואס איז די ענין פון יחוס, ווייל יעדע קינד וואס ער ווייסט דעם יחוס אבות ווייסט ער איז שייך צו דעם שבט, ער איז שייך צו דעם בית אבותיו, און ער דארף טוען זיין עבודת הקודש אויף דעם אופן וויאזוי וויאזוי ס'דארף צו זיין. ממילא דאס איז זייער גוט וואס רש"י זאגט דא טאקע אויפן פלאץ, כל דגל יהיה לו אות מפה צבועה לא כצבע זה של זה, יעדע איינער האט געטוהן זיין עבודה ווי ס'דארף זיין, יעדע פארב איז עקסטער, און דאס איז א מוסר השכל אז הרבה דרכים למקום, און יעדע איינער דארף טוהן זיין עבודה לויט זיינע כשרונות לויט זיינע זאכן. מיט דעם פארשטייט מען וואס אין די אנהייב סדרה זאגט אויכעט וידבר ה' אל משה במדבר סיני באוהל מועד, און אזוי ווייטער, זאגט רש"י די באוואוסטע רש"י, מתוך חיבתן לפניו מונה אותם כל שעה, וויבאלד דער רבונו של עולם האט ליב אידישע קינדער ציילט ער זיי, ווען זיי ארויסגייען מצרים, און אזוי ווייטער רעכנט אויס רש"י די ענין פון השראת השכינה. דאס וואס איז פשט די חיבה? די חיבה איז טאקע די היא גופא, אז ווייל די זיידע שמועסט פון דעם און ס'ווערט געברענגט והיה מספר בני ישראל, אמאל איז גוט צו ציילן אמאל איז נישט גוט צו ציילן, אבער א זאך וואס האט צו טון מיט די שורש נשמה, דאס איז גוט צו ציילן. די גופים איז נישט גוט צו ציילן, נאר די גופים דארפן זיין באחדות. אבער ווי אונז האבן געשמועסט אז יעדע איד האט זיין שורש נשמה און זיין מידה, במילא איז ער חשוב, א דבר שבמנין איז חשוב, אז איינער פארקויפט א ביליגע זאכן, פארקויפט מען אויף די פונט, מען קויפט אויפן דאזען ווי מען זאגט, א דאזען פאר זאקן אזוי ווייטער, אז איינער פארקויפט אן אויטא זאגט מען נישט א דאזען קארס, מען רעדט נישט פון גבירים, מען רעדט דאך יעדע אויטא איז פאר זיך א דבר יקר, א טייערע זאך, מען קויפט עס איינצלווייז, דאס איז הייסט א דבר שבמנין, אפילו באלף לא בטל איז די הלכה אין יורה דעה, קומט דאך יעצט אויס אז דאס איז די ענין וואס מתוך חיבתן האט ער זיי געציילט, צו ווייזן אז יעדע איד'ס עבודה איז חשוב פארן רבונו של עולם, און און במילא יעדער דארף גיין לויט זיין שורש נשמה און דינען דעם אייבערשטן אזוי ווי ער פארשטייט, אזוי ווי ס'פאסט. אזוי ווי די קבלה און די מסורה פון די בית אב, וואס דאס איז א וויכטיגע זאך. לכאו' האב איך דא מסיים געוועזן וואס דא זאגט די פסוק ווייטער אין די סדר ושמרו ונתתה, ווי שטייט דא דעם פסוק? ז. ושמרו את משמרתו ואת משמרת כל העדה לפני אוהל מועד לעבוד את עבודת המשכן. זאגט רשי כל מיני שאדם ממנה עליו ומוטל עליו לעשותו קרוי משמרת בכל המקרא. יעדע פאסטן יעדע זאך וואס א מענטש איז ממונה ער האט א דזשאב ווי מען זאגט ער האט א פאך אדער א זאך וואס ער דארף צו טוהן א משימה דאס הייסט משמרת. און אזוי ברענגט ער ראיות יעדע משמרת פון די כהונה לוויה וואס הייסט משמרת, יעדע כהן לוי האט געדארפט דינען אין זייער צייט אין זייער זאך, און דא קען מען לערנען אפ א מוסר השכל אז א מענטש האט א פאסטן איינער איז אן ארבעטער א בעל הבית, דער בעל הבית אליינס ער פירט א געשעפט, צו איינער איז א מלמד, צו צו וואס עס זאל נישט זיין א זאך, א שכיר יום, אויף וועלכן אופן ער דינט. ווען ער טוט א פאסטן דארף ער עס נעמען ערנסט און ס'זאל זיין לשון שמירה, פונקט אזוי ווי מ'היט א זאך, א זאך איז חשוב היט עס, א זאך איז נישט חשוב שפילט נישט קיין ראלע, במילא דאס זאגט מען דאך ושמרו את משמרתו, אז דאס איז א משמרת זאלסטו עס טאקע אפהיטן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, מ'טרעפט טאקע הלכות טאקע די משנה איז אין שולחן ערוך ווערט עס געברענגט, די משנה אין אבות זאגט האומים קורין על ראש האילן, אז די ארבייטערס קענען ליינען קריאת שמע אפילו אויפן שפיץ בוים. אז זיי זאלן נישט דארפן פארברענגען די צייט אראפצוגיין און פארבטל'ן די צייט פון זייער בעל הבית וואס זענען געדינגען צו צו באצאלן די געלט, אדער אין בבא מציעא טרעפט מען עס אויך הפועלים אוכלי תאנים לא יאכלו ארנבים, כמה משניות אין חזל טרעפט מען אז מען ארבעט מיט די תאנים זאלסטו נישט עסן ענבים, זאלסט אראפגיין פון איין בוים צום צווייטן. און אזוי ווייטער זעהט מען אזעלכע הלכות, דאס איז ענין פון שמרו את משמרתו, צו ווייזן אן ענין פון שמירה אז ס'זאל היטן. ממילא איז דאס איז די מוסר השכל דערפון איז אז מען שטייט פאר קבלת התורה, און שבועות איז באלד דא, נאך אפאר טעג אם ירצה השם, און איז דער אייבערשטער זאל וויסן מען זאל וויסן אז יעדע איד'ס תורה און יעדע עבודה און יעדע גמילות חסד יעדע זאך וואס א איד טוט למען כבודו יתברך שמו וכבוד שמים, איז חשוב ביים רבונו של עולם, עס איז וויכטיג און חשוב, איך וויל טאקע באדאנקען די שלש סעודות האט געגעבן ישראל דוד ראזענבערג זאל לעבן און בערל און בנימין לאנטשעווסקי זיי זענען אייניקלעך אויף לאנגע יאר פון זייער באבען לעילוי נשמת זייער באבע שרה מרת שרה פולטמאן עליה השלום, ס'איז געווען א, זי האט געדאווענט די לעצטע יארן האט זי געדאווענט טאקע דא ביי אונז אין בית מדרש, און איך האב זי נאך געקענט אלס שכן פון די פולטמאן משפחה, אויף די פינף און פערציגסטע גאס האבן מיר געוואוינט אסאך יארן, אונז אויף אלע אויף לאנגע יארן לחיים טובים וארוכים, איז ממילא קומט אויס, און איך האב געזען איר עבודה פון הכנסת אורחים, און איר ענינים חינוך, און ווי זי איז געווען איבערגעגעבן צו חינוך הבנים, זי האט טאקע זוכה געווען איבערצולאזן א שיין הערליך דור פון תורה, גדלות בתורה און עבודה און אלע ענינים, פירות דור לשם ולתפארת, אייניקלעך און אור אייניקלעך וואס גייען אלע בדרכי טוב ויראה. וואס איז נישט געווען אין יענע יארן אזוי גרינג מחנך צו זיין, און זיי איז זי געווען די ראשונים פון נשי אהבת חסד, האט זי אויפגעטוהן חשוב'ע זאכן, געווען פון די גרינדער וכהנה וכהנה, מען קען מאריך זיין בשבחה, און ס'איז נישט קיין גוזמא, דאס איז דאס איז פשטות לאמיתו של דבר, ס'איז נאר מקצת שבחה, ממילא קומט אויס האבן די קינדער האבן געגעבן שלש סעודות לעילוי נשמתם, זאל זיין צו א זכות, זאל זיין א גוטע בעטער פאר די משפחה, פאר די אייניקלעך, אור אייניקלעך. קינדער און אונז אלע גוטע פריינט בתוכם וואס האבן געגעבן דעם שיינעם שלש סעודות לזכותה. דרך אגב איז היינט האלט איך אפ די יארצייט פונעם זיידן פונעם היבנובער רבין ר' אברהם שיע העשל פרענקל וואס האט געשטאמט פון לובלין, געווען א לובלינער אייניקל א בעלזער אייניקל און א גרויסער יחסן. און ער האט געוואוינט אין היבנוב אסאך יארן, שפעטער האט ער געוואוינט צווישן די צוויי וועלט מלחמות אין די שטאט ווין, האט געפירט א בית מדרש, געווען אן אדם גדול, א נעים הליכות, א גרויסע ערליכע איד, זיך געפירט במסורת פון די הייליגע אבות, און א איידלע איד, און א גרויסע בעל מידות, און אזוי ווייטער, וואס מען קען רעדן בשבחים, איז נעבעך אומגעקומען ביי די דייטשן ימח שמם אין צווייטע וועלט קריג, דאס איז די זמן פון די יארצייטן, זאל עס אויכעט זיין לעילוי נשמתו, פונקט היינט בו ביום האט די מאמע קובע געווען ב' סיוון די יארצייט, זאל עס זיין א זכות, זאל עס זיין א גוטע בעטער פאר די קינדער און אייניקלעך און בתוך כלל ישראל, זאל די אייבערשטער העלפן יעצט פאר קבלת התורה. זאלן אלע געהאלפן ווערן, שטייט בגופו, מען איז שלימות בגופו, שלימות בנפשו, אין אלע ענינים, דער רבונו של עולם זאל שיקן רפואות, ישועות, מען זאל זיין געזונט, מען זאל האבן פרנסה בריווח, עצרת מין לכם, טאקע די לכם זאל זיין, ווייל אז ס'איז די לכם קען מען דינען דעם אייבערשטן אזוי, און דאס איז די גאנצע טעם פון קבלת התורה, זאל מען קענען מקבל זיין די תורה מתוך שמחה ונחת, און זוכה זיין צו די מלכות בית דוד וואס האט א שייכות מיטן הייליגן יום טוב שבועות, ובהם בשורות טובות במהרה בימינו אמן. אמן.